Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо бука баргытын эһигини үтүө сарсыарданан диибит уонна бу үтүгэннээх сарсыарда Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Бүгүн от ыйын 11 күнэ үүннэ, нэдиэлэбит күнэ бэнидиэнньик буолар, бука бары көрөөччүлэрбитигэр, Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ бэртээхэй, үтүө сарсыарданы уонна үтүө нэдиэлэни баҕарабыт. Бүгүн от ыйын 11 күнэ, оннуттан бу ааспыт нэдиэлэ устата биһиги Уйгу сирэ Уус Алдан улууһугар бу спорт өрөгөй түһүлгэтигэр, спорт өрөгөй бырааһынньыгар сырыттыбыт. Оннуттан бу нэдиэлэ устатын тухары биһиги республикабыт бастыҥ командаларын, бастыҥ спортсменнарын 16 көрүҥүнэн бу кинилэр киирсиилэрин, күрэхтэһиилэрин, чаҕылхай тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэринэн олордубут. Онтон мантан салгыы дьэ от ыйын ыйыгар, билигин от үгэннээн турар кэмигэр бука бары үлэһит дьоҥҥо, бука бары дьоҥҥо сэргэҕэ эһиэхэ үтүө күнү баҕара билигин сарсыардааҥы күн дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 15 градус сылаас, күнүһүн 17 градус. Илин эҥэр улуустарыгар Хүрбэ, күнүһүн сүрбэ 4 градус, Сылыйыаҕа соҕуруу улуустарга 15, күнүһүн 17, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 15, күнүһүн сүрбэ 1. Өлүөнэ алын тардыытынан 16, күнүһүн сүрбэ 1, арҕаа улуустарга 14, сүрбэ 4, Халыман диир улуустарыгар сарсыарда 14, күнүһүн сүрбэ, Дьааҥыга 16, күнүһүн 14, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 16, күнүһүн 16 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 25 градус этии, салгын баттааһын 704 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 2 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс Дьокуускай куоракка сүрбэ уонна сүрбэ 2 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Үтүө сайаҕас сарсыарданан билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданан Саха сир информационный биир бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студияҕа мин Алексей Семенов үлэлиибин. Кэбээйи уонна Дьааҥы улууһугар уһун күүстээх ардахха кэккэ нэһилиэктэр ууга барбыттарынан суһал мунньах ыытылынна. Ол курдук Кэбээйи улууһун Сэбээн Күөл нэһилиэгэр хас даҕаны чааһынай дьиэ тэлгэһэлэрэ уонна социальнай суолталаах тэрилтэлэр эмиэ ууга былдьаннылар. Миэстэтигэр правительство анал хамыыһыйата тиийэн үлэлии сылдьар бөлөх сүрүннээн эмсэҕэлээбит дьоҥҥо көмө оҥорор. Итиэннэ төһө хоромньу тахсыбытын ааҕар. Онтон Дьааҥы эмиэ дулҕалаах уонна суордаах нэһилиэктэрэ бүтүннүү ууга бардылар. Онтон Сэбээн Күөлгэ ыксаллаах быһыы-майгы режимэ көтүрүлүннэ, ити эрээри үрдүк бэлэмнээх буолуу режимэ ылылла илик. Кэбээйи улууһун баһылыга иһитиннэрбитинэн, олохтоохтор кылгас болдьоххо анаммыт пууннартан көһөн саҕалаабыттар, дьиэлэригэр төнүннүлэр диэн эттэ. Ону сэргэ олоххо-дьаһахха суолталаах объектар штатнай режиминэн үлэлии тураллар. Ол эрээри бүгүҥҥү бүгүн уонна сарсын эмиэ халлаан туруга соччо үчүгэй буолбатах диэн бэлиэтээтилэр. Онон иккис долгуҥҥа бэлэм буолуохтаахпыт диэн улуус баһылыга чопчулаата. Күн бүгүн правительство өттүттэн бородууктаны таһыыга уонна хорумньулаахтарга көмө харчыны ыларга бастакы докумуону толорууга көмөлөһөллөр. Москваҕа саҕаламмыт креативнай нэдиэлэ иитинэн Саха сирин бэрэстэбиитэллэрэ «Экстра Синема» диэн киинэ ситимин кэҥэтэр сыаллаах киинэ бырайыагын билиһиннэрдилэр. Бу бырайыак чэрчитинэн, бэл диэтэр аччыгый нэһилиэктэргэ киинэлэри көрдөрүөххэ сөп. Манна сүрүнэ диэн киинэ саалаларын нэһилиэккэ баар культура дьиэлэригэр оҥоруохтара. Онон улахан ночоот ирдэммэт. Билигин дойдуга оҥоһуллубут кинопроектордары Технопарк Якутия базатыгар таҥаллар. Ааптардар билинэллэринэн, киинэ театрдарыгар туһаныллар ДЦП форматтаах киинэ проектордартан туох даҕаны уратыта суох буолуохтаах. Онтон бырайыагы дойду үрдүнэн бэлиэтэнэр Россия күнүгэр атырдьах ыйын сүүрбэһэттэтигэр олоххо киллэрэн саҕалыахтара. Бастакы уочарат республикаҕа Саха сирин киинэлэрин көрдөрүөхтэрэ, ол кэннэ сыыйа-баайа нууччалыы киинэлэр баар буолуохтара. Ону сэргэ үөрэтэр контеннар уонна киинэ хроникалара киирэн биэриэҕэ. Уонча региону кытта уже илии тутуспуппут. Кинилэр билигин биһи дойдубутугар пилотный проект ааспытын кэтэһэллэр, аһарын кэтэһэллэр. Ол ааста даҕаны кинилэр уже ылыныахтарын баҕараллар. Атын регионнарга эмиэ сахалыы киинэ көстөр буолар да? Сахалыы киинэ ол иһигэр эмиэ баар буолуоҕа. Ити биһи оҥорор библиотекабытыгар аан бастаан саха киинэтэ киириэҕэ уонна бу бүгүҥҥү кэпсэтиилэринэн нуучча сибиэһэй кинилэр эмиэ киирэн иһиэхтэрэ. Ааспыт нэдиэлэ бүтэһигэр дойду үрдүнэн дьиэ кэргэн уонна бэриниилээх буолуу күнүн бэлиэтээтибит. Бэлиэ даатаны отуйун аҕыс күнүгэр ыытар туһунан ыйаахха дойду президенэ быйыл баттаабыта. Бу күнү православнай итэҕэллээхтэр тапталы, кэргэннии буолары араҥаччылаабыт Сибэттиэй Петр уонна Феврония Муромскайдар кэриэстэригэр төрүттэммитэ. Санатабын 2008 сыллаахха Россия үрдүнэн дьиэ кэргэн сыла биллэриллибитэ. Ол кэмтэн ыла дьиэ кэргэн уонна бэриниилээх буолуу күнүн төрүттээһин туһунан кэпсэтии ыытыллан 14 сыл кэннэ биирдэ официальнай датаҕа кубулуйда. Бырааһынньык күнэ Дьокуускай олохтоохторугар хас эмитэ уонунан сыллары эн-мин дэһэн бэриниилээхтик олорон кэлбит 12 дьиэ кэргэҥҥэ «За любовь и верность» бэлиэни туттардылар. Бу маннык үрдүк бэлиэни сылын ахсын Саха сирин үрдүнэн 100 сылга туттараллар. Свинобоевтар дьиэ кэргэннэрэ кинилэр Томпол уһугар олороллор. Бииргэ олорбуттара сеттуонтан тахса сыл. Кинилэр 15 оҕону, 49 сиэн, 39 хос сиэн уонна 4 хос-хос сиэни ииттилэр. Онтон уонна Винокуровтар дьиэ кэргэннэр эмиэ бииргэ дьоллоохтук сеттуонтан тахса сыл олордулар. Кинилэр 11 оҕону, 29 сиэн уонна 41 хос сиэни иитэллэр. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бүгүн от ыйын 11 күнэ бүгүн аан дойду үрдүнэн сакалаат күнүн бэлиэтииллэр. Ол курдук бу минньигэс бырааһынньык аан бастаан 1995 сыллаахха Францияҕа бэлиэтэммитэ. Онтон ыла дойдуга араас дойдуларга дьэ тарҕаммыта. Онутун түгэн туһанан бүгүн биһиги сакалаат туһатын буортутун, киһиэхэ хайдах дьайарын туһунан билиэхпит. Уонна дьиҥнээх хакалааттан искусственный хакалааты хайдах араарыахха сөбүн туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Биһиги эрабыт иннинэ 2010 сыллааҕыта Америка континеныгар олорон ааспыт ацтектар, альмектар уонна майялар аһыы, таҥара утаҕа уонна хара көмүс диэн ааттыы сылдьыбыт дьон-сэргэ бастыҥа уонна баайа кыахтааҕар иһэр дьикти утаҕын биһиги аныгы дьон сакалаат быһыытынан билэбит. Оччоттон даҕаны сакалаат туһатын туһунан дьон-сэргэ үгүстүк кэпсэтэр. Оттон аныгы идэлээх дьон, быраастар ол туһунан тугу кэпсииллэрий? Бу боппуруоһу учуонайдар ынырык элбэхтэ чинчийэн үөрэтэн көрбүттээхтэр. Ол эрэн биир даҕаны сөптөөх выводка тиийэн кэлэ иликтэр. Ол эрэн бу дьиҥнээх, натуральнай шоколады киһи сиир буоллаҕына, онтон элбэх иҥэмтэлээх веществолары ылыан сөп. Холобур, бу хаамай үчүгэй горькай шоколад буолар. Хаамай туһалаах, хаамай үчүгэй горькай шоколад буолар. Кинини күҥҥэ 30 грамм иин сиир буоллаххына, вообще һыылай комплекс витамины ылыахха сөп. Холобур, витамин А, витамин Е, витамин группы Б, элбэх үчүгэй иҥэмтэлээх арыыны сиэххэ сөп, элбэх магнийы, калийы, кальцийы, магнийы, фосфоры, даже железоны киһи ити шоколадтан ылыан сөп. Кыдьыктыы шоколад киһи настроениетын көтөҕөр, күүс эбэр, оннооҕор кардиологтар этэллэринэн киһи бу хаанын сүүрүүтүгэр даже туһалаах буолуон сөп эбит. Ханнык баҕарар аһылыгы сөбүн билэн сиир эрэ буоллахха туһалаах диэн үөрэхтээхтэр этэллэр. Онон сакалааты аһар элбэҕи сиир эбэтэр кэккэ ыарыылаах дьон бэл амсайаллара сэрэхтээх буолуон сөп. Шоколадтар арааһынайдык оҥоһуллубут буолуохтарын сөп. Ол этэн аһарбытым курдук хаамай үчүгэй иҥэмтиэлээх бу горькай шоколад буолар. Онтон бу үрүҥ өҥнөөх или үүттэн оҥоһуллубуттар били сахардара элбэх буолан, били сахарнай диабеттаах дьоҥҥо эҥин көҥүллэниэ суоҕун сөп. Кинини бу горькай шоколад кытытыҥнаатаххына, холобура, горькай шоколад 30 грамм сүбэлиир буоллахтарына, бу минньигэс шоколады 15-20 грамм иҥин эрэ сиэххэ сөп. Онон наһаа элбэхтэ буолбатах. Оҕолорго шоколад үс саастарыгар диэри биэриэ суохха наада. Маҕаһыыҥҥа киирдэххэ, сүүһүнэн араас сакалаат сытарын көрөн киһи хараҕа халтарыйыан сөп. Сүүс араастан киһиэхэ туһалааҕын, дьиҥнээх айылҕа матырыйаалтан оҥоһуллубутун хайдах сөпкө талыахха сөбүй? Болҕомтобун туохха уурабын? Бастатан туран, составын көрүөххэ наадасы. Биһиэхэ 5 араас шоколад бар. Горькай, темнай, молочнай, маҕан шоколад, оны руби диэн бар. Тоҕун составын көрөргүтүгэр какаота төһө элбэҕин көрүөххэ наада. Горькайга холобура какао тертая, какао масло, оны сахар эрэ бар буолуохтаах. Сахара манна аҕыйах, оны бырыһыанынан көрөбүт. Какао тертая буоллаҕына, какао продуга бэйэтэ 65-тэн элбэх буолуохтаах. 65 бырыһыан. Сеп оннук курдук намтаан-намтаан иһэр шоколад көрүҥүттэн. Холобура молочныйга буоллаҕына уже хүрбэ, оту тигин бырыһыан буолар сеп. Онтон горькай, ой, темныйга уже 5 деген курдук. Маҕан шоколадка какаота суох. Холобурдаан эттэххинэ, дьиҥинэн маҕан шоколад шоколад буолбатах. Тоҕо диэтэрин киниэхэ какаота суох. Били шоколады шоколад оҥорор ингредиенэ суох. Это просто маннык хатардыллыбыт сгущенка курдук көрүөххэ сөп. Тоҕо диэтэр били үүттэн, сахартан эрэ оҥоһуллубут. Доруобуйаҕа туһалааҕа иһэргэ, конечно же, биһиги горькайы уонна темнайы сиэхтээхпит. Олорго какао бырыһыана элбэх. Ол иһин кини били какао продукка бар микроэлеменнара, витаминнэрэ барыта онно бааллар. Шоколатия Сандара Чемизова кэпсииринэн дьиҥнээх латынныы эттэххэ натуральнай сакалаат 6 ыйтан, оттон сакалаат кэмпиэт муҥутаан 2-4 ыйтан уһуннук хараллыбат. Онтон уһун болдьохтоох буоллаҕына, сакалааты өр харайар туһугар туох аранал эбииликтэри, консерваннары туттубут буолуохтарын сөп. Итини таһынан дьиҥнээх сакалаат кылабачыгас, киһи илиитигэр түргэнник ууллубат, тоһуттахха тыс гына тыаһыыр буолуохтаах. Онон, күндү доҕоттор, мантан антах оҕо аймах тапталлаах аһылыгын атыылаһаргытыгар суругун-бичигин болҕойор буолуҥ. Альберт Капрынов, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук бүгүн от ыйын 11 күнэ диэтибит уонна бүгүн аан дойду аан дойду үрдүнэн сакалаат күнэ бэлиэтэнэр диэтибит. Онтон бу минньигэс аһылыгы сөбүлээччилэргэ оттон хаһан баар киһи бэйэтэ сөбүлүүр аһылыгар уонна аһылыгар болҕомтоҕутун уураргытын эмиэ бука диэн умнумаҥ диибит. Онотон эпипи курдук бу ааспыт нэдиэлэти устатын тухары Уус Алдан улууһугар Бороҕоҥҥо олус бэртээхэй спорт өрөгөй бырааһынньыга буолан ааста. Бу нэдиэлэ устата Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениета даҕаны, араадьыйата даҕаны Саха сирин бары олохтоохторугар тута бу спорт сонуннарын биир бастакынан көрдөрө, иһитиннэрэ турда. Онотон бу үтүө тэрээһиҥҥэ сылдьыбыт, көрбүт дьон, ыалдьыттар, спортсменнар билигин хаартыскаларгытын биһиги WhatsApp илдьиппит нөҥүө ыыта суруйа олоруоххутун сөп. Онотон бу өрөгөй үтүө тэрээһин хас биирдии киһиэхэ үтүө, чаҕылхай түгэннэри бэлэхтээбит буолуохтаах. Билигин реклама. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, онотон эпиппит курдук үгүс эрэ Уус Алдаҥҥа бу от ыйын төрдүс күнүттэн тохсус күнгэр диэри нэдиэлэ устата спорт өрөгөй бырааһынньыга ыытылынна уонна хас биирдии бу спартакиадаҕа Саха сирин оонньууларыгар сылдьыбыт дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө чаҕылхай түгэннэри бэлэхтээн ааста. Онон дьэ, бу күннэр устата Саха сирэ аатырар сураҕарар быһыйдарын, бастыҥнарын, күүрээннээх күрэхтэрин көрдүбүт. Республикабыт бары улуустарыттан 1836 спортсмен күөн күрэс былдьаста. Уонна бу оройуоннарынан, группаларынан бастакы миэстэ Дьокуускай куорат, иккис группаҕа Уус Алдан улууһа, үһүс группаҕа Горнай улууһа уонна төрдүс группаҕа Өлөөн улууһа кыайыы өрөгөйүн билэннэр кыайыы дьол чыпчаалын ыланнар үөрэн-көтөн биир дойдулаахтарыгар бу кыайыы көтөллөөх төнүннүлэр. Оннуттан бу спартакиадаҕа кыттыбыт бары спортсменнар даҕаны үөрэ-көтө бу тэрээһиҥҥэ сырыттылар уонна чаҕылхай күүрээннээх күрэхтэри хас биирдии киһиэхэ спорду сэҥээрээччилэргэ бэлэхтээтилэр. Аныгыс оонньуулар 2027 сылга Ньурбаҕа ыытыллыахтара уонна Уус Алдан улууһа биллэн турар бэйэлэрин чулуу спортсменнарыгар кинилэргэ махтанан туран бу үөрүүлээх сабыллыы тэрээһинигэр сүүрүүк Артур Бурцевка 1 миллион солкуобайы уонна теннисчит Василий Румянцевка Toyota Wish массыынаны бэлэхтээтилэр. Бу курдук чаҕылхай кыайыылары, сөҕүмэр кэрэ көстүүлэри Кыл мүччү кыһыылаах хотторуулары түмэ тутан, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньата телевидениета, араадьыйата тута күннээҕи бу спортивнай күрэхтэһиилэр күннүктэрин быһа эфиргэ холбонуулары барытын тута олороҥҥут эһиги көрө-истэ кэтии олордугут. Ахсыс спортивнай оонньууларга 16 көрүҥҥэ бу күннэр устата бэртээхэй, чаҕылхай түгэннэри бэлэхтээбит республикабыт бары спортсменнарыгар кинилэргэ биһиги махтанабыт, сүгүрүйэбит, уонна өссө даҕаны салгыы бу курдук кыайыылары, чыпчааллары бэйэлэрин дойдуларыгар, улуустарыгар уонна республикаларыгар өссө даҕаны аҕала туралларыгар баҕарабыт. Аныгыс оонньуулар эппиппит курдук Күөх Ньурба улууһугар ыытыллыаҕа. Онон бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ, бу спорт өрөгөй бырааһынньыгар сылдьыбыт, кыттыспыт көрөөччүлэр эһиги WhatsApp илдьитин эмиэ хаартыскаларгытын ыытаҥҥыт өссө үөрүүгүтүн тэҥҥэ биһигини кытта үллэстиэххитин сөп. Мин докумуоннарым киин өҥөтө түргэн уонна судургу буолан бары тус боппуруостарын кылгас кэм иһигэр быһаараллар. Онтон бу дьыл от ыйыттан саҕалаан киин электроннай өҥөтүн өссө кэҥэттэ. 2022 сылтан бэс ыйыттан МФЦ уонна Росреестр иккардыгар документ хамсыыра электроннай көрүҥэ көстө. Ол аата билигин МФЦ специалистара кумаахы докумуоннары электроннай көрүҥэ көһөрөн бараннар, бэйэлэрин квалификациялаах подпистарынан бигэргэтэн бараннар Росреестрга электроннай каналларынан ыыталлар. Кумаахы докумуоннар электроннай көрүҥэ көспүтэ бэчээтинэн бигэргинэр. Бэчээт тураралара олус соруктаах буолар, ол федеральный закон ирдэбилэ. Билигин Росреестр бары көрүҥэ көрүҥүнэн түмүгэ выписка из ЕГРН буолар. Урут договордарга бэчээт тураралар буолахтарына, билигин бэчээт турбат, выписка из ЕГРН ылаллар. Өссө төгүл самаан сайыммыт үтүө сайаҕас сарсыардатынан. Бүгүн дьоло Дьокуускай куоракка сөрүүн соҕус уонна ардахтаах. Онтон биһиги сайыммыт өлгөм, быйаҥ буоларын туһугар бу курдук биһиги айылҕабыт ардаҕыттан бэссэрэ эмиэ үчүгэй. Онтон олбуор иһигэр чээлэй күөх от үүнэригэр ол туһугар анаан газон үүннэрэллэр, тутталлар, оҥороллор. Бу маннык газон эмиэ көрүүлээх, истиилээх, сөпкө көрүү туһунан биология билимин хандьыдаата Константин Кривошапкин сүбэтин истиэххэ, көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан, күндү телевизорынан көрөөччүлэр, Сахам сирин олохтоохторо, бүгүн мин эһиэхэ бу газоным туһунан кэпсиэҕим. Бу газоҥҥа араас сиэмэлэр атыылыыллар, ол гынан баран саха сиригэр ол сиэмэлэртэн үгүстэрэ тулуйан кыһыны туораабат. Ол иһин бу газону олордорго биһиэхэ бу мятлик бассыан сөп, полевица, овсяница бассыахтарын сөп. Уонна бу газону олордорго буора эмиэ үчүгэй буолуохтаах. Аны олордорго, газону олордорго сиэмэтин ыһан баран 1 сантиметр, эбэтэр сантиметртан аҕыйах үрдүктээх буорунан кутуллар. Уонна кутуллан баран пресстэнэр, эбэтэр маннык катогунан бараллар. Ол катогунан баран баран уу куттахха сиэмэ сүрдээн үчүгэйдик түргэнник үүнэр. Аны буоллаҕына бу газон сайын эрэ көрүүлээх буолбатах эбит. Кыһын эмиэ газону харыстыахха наада. Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу көрөҕүт да бу бу суол күрдьүллүбүтэ. Бу суол күрдьүллүбүт бир миэстэтигэр буоллаҕына бу газон ото тоҥмут. Хеп тоҕо диэтэр хаан хаар хаар дьаптал дьапталлар уонна хаар чарааһаан бу оттору тоҥорон кэбиһэр эбит. Онон буоллаҕына газон баар сиригэр кыһын хаары тыытымыахха наада. Дьэ курдук тускутугар туһанын, сүбэни күннээҕи олоххутугар. Билигин хаартыскалаах итии истиҥ тыллардаах эйэҕэс эҕэрдэни көрдөрөбүт WhatsApp илдьиккэ. Күндүтүк саныыр Күндэйэ ахсыс кылаастаах оскуолатыгар бииргэ үөрэммит табаарыспытын Сунтаар улууһун Элгээйи сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕун Габышев Борис Иннокентьевиһы 75 сааскын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Оҕо сааскыттан күн бүгүнүгэр дылы үлэни өрө тутан республикаҥ, улууһуҥ сайдыытыгар сүдү кылааккын киллэрэн кэллиҥ. Ол курдук эйиэхэ иҥэриллэр бу фермер, бочуоттаах фермер, Саха Республикатын бочуоттаах аата, Сунтаар улууһун тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар үтүөлэриҥ иһин. бочуоттаах бэлиэлэр хаһаайыннара буолаллар. Эйигин эйиэхэ туох баар үтүөнү, кэрэни, бастыҥы баҕарабыт диэн чугас аймах билэ дьонноруҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Сахабыт сирин сайына олус кылгас, ол да буоллар олус куйаас күнүгэр күнтэн биһиги хайдах харсаныахпытын сөбүй? Ханнык уонна хайдах састааптаах кириэми туттуохтаахпытый? Бу туһунан кэлэр сюжекка. Самаан сайыммыт саамай куйаас ыйа. Айылҕаҕа сынньалаҥ, сөтүө, күүлэй кэмин үгэнэ. Маннык куйааска күн уотуттан туһалаахтык уонна сөпкө харыстанарга биһиэхэ араас кириэмнэр көмөлөһөллөр. Бу туһунан сиһилии өрөспүүбүлүкэтээҕи тирии венерология диспансерын дерматовенеролог бырааһа кэпсиир. Күн уотуттан харыстанарга туттар кремнэр солнцезащитнайдар, СПФ-лаахтар, улата фактор защиты от солнца диэн. Самай үрдүк СПФ 60, биэһэн, атланар, үгүс атланар туохтар сүүрбэ, 35 бырыһыннаахтар качественный СПФ кремнарынан туттар ордук аптекаттан атлаһан. Ол кремнары сотуннаххына күн уотуттан уһун кылгас волналарыттан хаххалыыр. Киһи тириитин күн уота быһа сииригэр араас сабыдыаллыыр биричиинэлэр бааллар. Ол курдук антибиотигы сүрэх амин иһэ сылдьар дьон, ону таһынан дьарҕа, бүөр, быар уонна иммуннай ыарыылаах дьон күн уотугар ордук сиэтэллэр. Бу түбэлтэҕэ быраас маннык сүбэлиир. Онтон күн уотугар киһи тириитин сиэппит буоллаҕына, цинк састааҕынан соттуохтарын сөп, бипантенынан соттуохтарын сөп, декспантенол. Онтон кыайбатахтана уже тирии бырааһыгар көрдөрө кэлэллэр. Киһи тириитэ кытарар, кыһыйар, аһыйар, пигмент тахсыан сөп. Пигмент эбэтэр мэҥнэрэ улаатыахтарын сөп, уларыйыахтарын сөп. Оннук түгэҥҥэ тирии бырааһыгар эмиэ кэлэн көрдөрөллөр. Мэҥ уларыйар, улаатар, раздражайся гынар буоллаҕына, бу дерматоскоп диэн аппараакка кэлэн көрдөрүөхтэрин сөп. Бу аппаратынан биһи мэҥнэр клеткаларын көрөбүт, үөрэтэбит. Кутталлаах клетка уларыйбыт буоллаҕына, уже атын специалисттарга ыытабыт. Например, онкологам, хирургам. Күн уотуттан харыстаныыттан буолар ачыкы кэтии, сэлээппэ кэтии, сабыылаах таҥастары кэтии, үксүн сырдык таҥастары хараҥаҕа күн уота күүскэ тыгар холобура. Онон бу курдук сөптөөх кириэмнэри туттан, сырдык бүтэй таҥастары кэтэн, күнтэн харыстана сылдьын. Дойдубут кылгас куйаас сайынын умнуллубаттык атаарын. Надежда Посельская, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Самаан сайыммыт үгэннээн турар кэмигэр, билигин от үлэтин кэмигэр, оннуттан бу күммүт билигин олус күүскэ тыгар, көрөр, оннуттан хас биирдии киһи ити курдук сөптөөх кириэми туттаҥҥыт, эккитин-сиҥҥитин харыстана сылдьыҥ. Уонна билигин сөтүө кэмэ, оннуттан сөтүөлүүргэ эмиэ бука диэн сэрэхтээх буолуҥ, бэйэ-бэйэҕитин көрө сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин үүммүт үтүө сарсыарда от ыйын 11 күнүгэр биһиэхэ сулустарбыт тугу түстүүллэри, сүбэлииллэри гороскоп. Хой, кимиэхэ эрэ утары баран биир тылы буллаххына эн барыстаныаҥ. Ону уһаппакка-кэҥэппэккэ түргэнник быһаарыаҥ, оччоҕуна дьыалаҥ тупсар. Оҕус, хайа баҕарар диэки туһаайан хамсанан ис. Кэлин кэмэ кэллэҕинэ талбыт хайысхаҥ биллэн-көстөн иһиэҕэ. Дьон сүбэтин истимэ. Игирэлэр, бүгүн баҕаҥ хоту санаабыккын этэн ис, ирдээн ис. Барыта туолуон сөп. Ол эрээри наһаа өрө барбакка, куоласкын үрдэппэккэ көрдөс. Араак, Бүгүн эн көмөҥ туора дьоҥҥо олус туһалаах буолуоҕа. Эн эппит сүбэҕин истэн дьон кыһалҕата быһаарыллыан сөп. Аны туран, бэйэҥ дьыалаҕар сүбэ наада буолуоҕа. Хахай. Дьиэҕин үчүгэйдик өрө тарт, соһуччу ыалдьыт кэлиэн сөп. Тус олоххор эбии саҥа дьарык булан аралдьыйа сатаа. Кыыс. Бүгүн уугун ситэ хаммакка, сэниэтэ суох буолуоҥ. Тулалыыр дьонуҥ эйигиттэн элбэҕи күүтэллэр. Онон төһө кыалларынан көхтөөх соҕус буол. Ыйааһын. Тулалыыр эйгэҕин кэрэнэн толорорго иэйииҥ аһыллыаҕа. Ол иһин айар дьоҕургун туһанан, бүгүн тугу эрэ киэргэтэн, саҥардан биэр. Скорпион. Бириэмэҕин сөпкө аттарынан ыксаабакка дьыалаларгын биир-биир оҥорорго дьулус. Барытыгар биирдэ ылса сатаама, кыаҕыҥ тиийимиэн сөп. Охчут. Бүгүн саҥа билиини ылыаҥ. Болҕомтоҕун ууран өйгөр хатыһата. Ыгылыйбатаххына күнүҥ бэрт туһалаахтык ааһыаҕа. Чубуку. Тулалыыр дьону уран тылгынан сөхтөрүөҥ. Ону таһынан ким эрэ сүрэҕин сүүйүөххүн сөп. Чугас дьоҥҥун кытары көрсүһүү эбэтэр дьиэ кэргэҥҥин кытта сынньалаҥ күүтэр. Күрүлгэн. Бүгүн эйиэхэ олох бары эйгэтигэр олус табыгастаах күн. Санааҥ хоту барыта табыллан иһиэҕэ, түгэни туһанан хаал. Балыктар. Күнүҥ олус холкутук ааһыаҕа. Урукку доҕотторгун кытары көрсүөххүн сөп. Ханна эрэ баран сынньанан, билсэн-көрсөн кэл. Күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии күн эһиэхэ умнуллубат үтүө чаалхай түгэннэри биэрдин уонна эһиги сырдаттан олох маннык сырдык санаалаах, сырдыкка үтүөҕэ эрэллээх уонна оннук эрэ былааннаах уһуктуҥ оччотугар оттон күҥҥүт даҕаны кыайыы көтөллөөх ааһыаҕа. Саха бу саҥа күн биири билигин сайыҥҥы сезоҥҥа көстө, ол эбэтэр биир эрэ чаас устата ыытыллыа, онон наһаа түргэнник барта баран хаалар, онон эһиги түгэнин туһанан WhatsApp илдьиттэргитин ыыта олорооруҥ, аҕыс чааска биһиги оттон бу хайыҥҥы биэриибитин түмүктүөхпүт. Саҥа күн биэриибитин уонна оттон төрөппүттэргэ анаан этэбит, түннүк плашканы бу эһиги көрөҥҥүт оҕолоргутугар сахалыы тыыннаах, сахалыы эйгэлээх мультигы, биэриилэри хаһан баҕар көрдөрүөххүтүн сөп. YouTube каналга тута киирдигит даҕаны түннүк Саха Kids диэн суруйдаххытына бу фиксики, малышарики, сахалыы ровно хайдах бу нуучча хаҥарарын курдук эһиги оҕолоргутугар көрдөрөҥҥүт оттон бу оҕо сахалыы эйгэҕэ улаатыаҕа. Бу чааска биһиги республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекаларын 5 сыла кинилэр кэлэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыахтара. Итиэннэ ытык киһибит, биллиилээх учуонай Анатолий Игнатьевич Чомчоевка аналлаах аһымал кэнсиэр ыытыллаары турар. Бу туһунан биһиэхэ эмиэ тустаах ыалдьыттарбыт кэлэннэр студиябытыгар кэпсиэхтэрэ-ипсиэхтэрэ. Өссө даҕаны биһигинниин бииргэ буолуҥ, үтүө сарсыарданан диибит. Билигин чэйгитин куттуҥ, сарсыардаттан үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабыт. Онтон билигин кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, олохтоох бириэмэ сэттэ аҥаар чаас буолла, онтон саҥа күн биэрии бу нэдиэлэттэн саҕалаан биир чаас устата көстөр буолуоҕа, ол эбэтэр аҕыс чааска дылы диэри. Онон хасыар да олох кылгас кэм иһигэр күндү көрөөччүлэрбитин кытта көрсөн, эһиэхэ республикабыт бу бастыҥ сонуннарын, биэриилэрин, туһалаах сюжеттары уонна ыалдьыттары эһиэхэ анаан көрдөрөбүт, кэпсиибит, сырдатабыт. Бүгүн от ыйын 11 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бэнидиэнньик буолар. Бу нэдиэлэ таһаарыылаах буоллун, үлэлии сылдьар дьоҥҥо, онтон отпускалаах, сынньана сылдьар дьоҥҥо, оттон эһиэхэ бэртээхэй сынньалаҥы, үтүө күннэри баҕарабыт. Бүгүн Дьокуускай куоракка ардахтаах, быйаҥнаах сайын буоллун, билигин оттон дьэдьэн үүнэн эрэр, оннуттан хас биирдии оттон сиргэ дойдуга сир аһа өлгөмнүк үүнэригэр баҕарабыт. Оннуттан эһиги эмиэ сөптөөхтүк сомсон ылыҥ уонна окко үлэҕэ хамнаска киирээри сылдьар дьоҥҥоттон туруу үлэһит дьоҥҥо эһиэхэ таһаарыылаах олус бэртээхэй үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Оннуттан Саха сирэ өссө төгүл бу түмсүүлээҕин, инникилээҕин, кыайыыга дьулуурдааҕын бу спортивнай оонньууларга көрдөрдө, бигэргэттэ. Билигин хасырдааҥы сонуннар. Республика сонуннарын түмэн таһара Саха сир информационный биэрии үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболорум. Ыраах Анаабыр улууһун абитуриеннарыгар уопсай ыстаап үлэлии турар. Хаһыс да сылын абитуриеннар ыстаап нөҥүө араас үөрэх кыһатын билсэллэр. Тыйыс хоту сириттэн кэлбит ыччат үөрэххэ туттарсан киириитэ ыстаап сүрүн соругунан буолар. Ыстаап ханнык докумуон ирдэнэриттэн саҕалаан орто үрдүк үөрэх кыһаларыгар итиэннэ киин Россия үөрэхтэригэр сайабылыанньа биэрэргэ төһүү күүс буолар. Сүбэ-ама тустаах көмөлтө бу хайысха барыта биир сиргэ баар. Хоту улуус абитуриеннара сөбүлүүр идэлэригэр докумуон биэрэн, эбии экзамен туттаран түмүгү кэтэһэллэр. Бүгүҥҥү күн туругунан улуус абитуриеннара биоһун бырыһыннара докумуоннарын биэрэн, сорохтор кэтэһэ, сорохтор дьэ туттасаары сылдьаллар. Биһиги аҕыйах ахсааннаах норуоттар буоларбыт быһыгар биһиги бэйэбит оҕолорбутугар олох күүстээх болҕомто уурабыт. Биһиги инникибит, эрэлбит, кэскилбит буоларын быһыытынан ити чааһыгар улахан болҕомто ууран үлэтин ыытабыт. Биһиги былааммыт барыта 100% бүтэрбит оҕо үөрэххэ киириэхтээх диэн былааннаахпыт. Дьиэ кэргэн уонна бэриниилээх буолуу даатаны көрсө Дьокуускайга республикатааҕы дьиэ кэргэн фестивала ыытылынна. Тэрээһин парадтан саҕаланна, ол курдук судаарыстыбаннай дьиэтин аттыттан Комсомол болуоссатыгар тиийэ саҥа ыал буолааччылар, кэлээскэлээхтэр, элбэх оҕолоох ыаллар, уһун үйэлээхтэр уонна дьиэ кэргэттэр парадтара буолла. Ону сэргэ Комсомольскай болуоссакка уонна сынньалаҥ пааркатыгар тиэмэлэринэн маастар-кылаастар, атыы дьаарбаҥката, быыстапка уонна оҕо конкурстар буоллулар. Онтон ким тапталга үчүгэйдик билиммит уонна бастыҥ кэлээскэлээхтэргэ Өлүөнэ туруу хайаларыгар баран сынньанарга путевка биэрдилэр. Биһи аллараа Бэстээхтэн кытта кэллибит анаан-минээн. Оҕобут аҕыс ыйдаах Милана диэн кэргэмминээн, эбээбитинээн, эһэбитинээн оҥорбуппут кэлээскэбитин биир нэдиэлэ иһигэр бэлэмнэннибит. Наачы бырааһынньыкка кэлэн туран үөрэн аҕай турабыт, долгуйдубут аҕай. То миэстэлэһэр инибит диэххэ. Ураһа оҥорбуппут сүүс сылынан. Ураһа оҥорбуппут. Саха сирин сүүс сылынан. Итини сэргэ соторутааҕыта күн сирин көрбүт 16 оҕону перинатальнай киинтэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга таһаардылар. Онон бэлиэ күҥҥэ киин куоракка аҕыс уол уонна аҕыс кыыс ийэлэри, ийэлэрин, аҕаларын сылааһыгар угуттанан дьоллоох уйаларыгар таҕыстылар. Бу дьоро күҥҥэ эдэр ийэлэри эҕэрдэлии куорат бочуоттаах ыалдьыттара, чугас аймах дьоно муһуннулар. Ил Дархан тус ыйааҕынан олохтоммут республикабыт 100 сылыгар анаммыт 100 000 солкуобайдаах туоһу суруктары эдэр ийэлэргэ туттардылар. Ону таһынан күн сирин көрөөт ааттаммыт алта кырачаан эһээхэй оҕоҕо төрөөбүттэрин туһунан туоһу суруктарын туттардылар. Бүгүҥҥү туругунан бу перинатальнай центрга 2500 оҕо төрөөтө. Онон буола этиэм этэ, бу биһиги рождаемостьпыт бу Дьокуускай куоракка улахан. Тоҕо диэтэххэ, билигин бу биһиги Ил Дархаммытынан, правительствоннан улахан уураахтар ылыллаллар. Ол буола бу столетие республика диэҥҥэ, холобура, биһи республика бу 100 сылыгар эти 100 000 харчы эмиэ оруолу оонньуур. Киин куоракка саҥа муралы сүрэхтээтилэр. Улахан уруһуйу республика ийэ сылынан уонна дойдуга культурнай нэһилиэстибэ сылыгар анаатылар. Муралы Орджоникидзе аатынан уулусса 27 дьиэтигэр түһэрдилэр. Онтон бырайыагы Журфикс сурунаалын главный редактора Яна Угарова көҕүлээтэ. Мурал куорат Дьокуускай округтааҕы дьаһалтатын граныгар тиксэн олоххо киирдэ. Уруһуйу оҥорууга Арктическай судаарыстыбаннай культура уонна искусство институтун устудьуоннара уонна Харысхал аһымал фондатын иитиллээччилэрэ көмөлөөн оҥордулар. Смысла эттэххинэ, бу уруһуйга Аан Алахчын ийэ тугун көрдөрөр обраһын. Ити ортоҕо бар кыыс. Онно то билэргит курдук Аан Алахчын орто дойдуга оҕолору тохтору үөннөрү көйүүрдөрү көтөрдөрү кытта сибээстээх, ол иһин маннык обраһы көрдөрбүппүт. Онно быйыл туох ийэ сыла буолан уоннык шей бэлилээх болуйан көрдөрбүппүт. Алта күннээх спортивнай оонньууларга 37 командаттан 1800-тэн тахса спортсмен кытынна. 275 судьуйа сиэрдээхтик үлэлээтэ. 16 спорт көрүҥэр 206 комплект мэтээл оонньонно. Оонньууларга уһуну ыстаныыга Игорь Скрябин 7 метр 4 сантиметр ыстанан Саха Республикатын рекордун олохтоото. Төрдүс бөлөххө Өлөөн, үһүс бөлөххө Горнай, иккис бөлөххө Уус Алдан бастакы командата, бастакы бөлөххө Дьокуускай куорат командалары кыайыыны ситистилэр. Ол курдук команданан зачету таһынан спорт 16 көрүҥүттэн аҕыһыгар бастаан, иккили көрүҥҥэ иккис уонна үһүс буоланнар Уус Алдан улууһун бастакы командата кыайыылаах үрдүк ааты ылла. Бу оонньуулар 6 күн устата ыытыллыбыттарын тухары олус үчүгэй санаалары иһиттибит. Хас биирдии ыалдьыт, хас биирдии спортсмен манна олохтоохторго бэйэлэрин махталларын тиэрдэллэр. Ону тэҥэ бу хас биирдии спорт түһүлгэтигэр сүүрүү буоллун, бокса буоллун, тустуу буоллун, ханна баҕарар спортивнай настроение, доҕордоһуу, эйэ баар буолла. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекаларын 55 сыла бэлиэтэнэр, ол туһунан билигин студиябытыгар ыалдьыттар кэллилэр. Республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекаларын директора Айталина Семеновна Корнилова. Аха, уонна бу библиотека отделын сэбиэдиссэйэ Герман Максимович Макаров. Бэлиэ күнүнэн эһиэхэ эҕэрдэ буоллун, онтон бу манны библиотека баара олус үчүгэй. Онтон бу библиотека туһунан бастаан биһиги историятын кылгастык истэн ааһыахха. 1967 сыл от ыйын 15 күнүттэн өрөспүүбүлүкэтээҕи көрбөттөр анал библиотекалара үлэлээн саҕалаабыта. Бу сыллар тухары элбэх араас ситиһии да баара, араас таһымнаах уларыйыы-тэлэрии да буоллаҕа дии. Манна элбэх сүҥкэн кылааттарын киллэрбит элбэх көлүөнэ киһи үлэлээн ааспыта. Уоннатын былырыын кинигэни саҥардар, сахалыы саҥардар студиябыт номнуо биэһин сылын бэлиэтээбитэ. Уонна биир суолталаах түгэммит буолар, тарбах иминэн ааҕар сахалыы кинигэни бэчээттээһин. Бу манна олук буолбута, биллэр-көстөр көрбөт поэппыт, маҥнайгы тифлопедагог Иван Горнай алфабыта олук буолбута. Оннотон 2011 сылтан саҥа дьиэҕэ киирэн, олох тэтиминэн, тэтимнээхтик, элбэх бырайыагы олоххо киллэрэн, үлэлии-хамныы сылдьабыт. Оннотон ити эттигит араас уларыйылар да бааллар диэтигит, уонна билигин ити кэккэ хэбиһилэрдээххит. Билигин биһиэнэ ситиһиилэргэ киириэххэ Герман Максимовичка. Төтәтилген сен эппитин курдук олох тэтиминэн библиотекабыт хамсаан хааман иһэр. Биһи булааны 2019 сыллаахха мобильное приложение арыйбыппыт аудиокнига РБС диэн, онно буллаҕына бу бэйэбит студиябытыгар хахалыы саҥарар кинигэлэри укпуппут. Билигин буллаҕына тыынча тахса кинигэ бар. Кинигэлэри буллаҕына Android уонна iOS платформаларга билигин истиэххэ сөп. Биһи былааны быйыл бу куорат иһинэн смарт библиотекаҕа эмиэ точка арыйбыппыт. Иннэ быһыта эттэххэ сахалыы эрэ кинигэлэри устар эбит буоллахпытына биһи быйыл былырыыҥҥаттан бу республикабытыгар кыра норуоттар тылларынан эбиҥкилии уонна үкигирди тылын устан эрэбит. Иннэ улахан волонтердар үлэлэрэ бар. Биһи булаана ити оны Россияҕа волонтерскай хамсааһын билигин сайдан эрэринэн китинча хүрбэһалааха доброта в летящем пространстве диэн волонтерскай тэрээһин арыйбыппыт. Онтукабыт плана былырыын Россия дьонун грант хүүбүппүт. Онна кыра саҥа социальнай өҥө тифлокомментирование диэни сайыннаран эрэбит. Урут киинэлэри устубут эбит буоллахпытына, билигин испиктээхтэри көрбө дьоннорго саҥардан эрэбит. Былырыын булаана үүнэр көлүөнэ саҥа театрын кытта испиктээхтэр туруорбуппут. Быйыл булаана атын театрдары туруорукпут өссө. Де, оннотон тифло испиктээҕэ дьон-сэргэ хандар биһирээтэ, де, үөһэ бүлүг анааминан эмиэ тифло испиктээҕэ көрдөрбүттэрин хадара сонургуу истибиттэр тахагы. Оннотон бу эттибит республикатааҕы көрбөттөр бу библиотекаларын биэһин биэс сыла диэтибитти. Бу биллэн турар манан хеттерин тэрээһин бөҕөтө ыытыллаары турар конференция. От ыйын 13-14 күннэригэр бүтүн Россиятааҕы научно-практическай конференция буолаары турар. Манна Россияттан ыалдьыттар кэлэтэлиэхтэрэ. Хорохтороттон уже номно кэлбиттэрэ. Ол курдук Москваттан, Башкирия, Татарстан республикаларыттан, Приморскай, Забайкальскай кырайдартан кэлиэхтэрэ. Талбыт курдук бары Саха сиригэр аан манныгыт нүктэнэр дьоннор буолан биэрдилэр. Ону таһынан бу конференциябыт чэрчитинэн онлайн холбонуу эмиэ баар буолуоҕа. Манна аҕыс субъекттан, сүрбэ биэс регионтан биэһинчи сайаапка киирэн сытар. Ону таһынан бу республикабыт араас муннуктарыттан эмиэ кыттыыны ылыахтара. Манна тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Манна библиотека эрэ вопростарын ырытыы буолбакка, атын тэрилтэлэр эмиэ кытталлар. Холобура культура эйгэтэ, социальный эйгэ, үөрэхтээһин, общественный тэрилтэлэр бу кинилэр ханнык бу көрбөт дьоҥҥо анаан ханнык бырайыактары ыыталларын, ханнык тэрээһиннэри ыыталларын ырытыы, опыт атастаһыы быһыытынан буолуоҕа. Сөп, олус үчүгэй. Уна ти тэрээһиҥҥэ анаамминам бу QR кодунан киирэннэр кинилэр тугу көрүөхтэрин сөбүй ол аһанатыахтара. Аха, билигин булаанда тэрээһиҥҥэ истээччи быһыт көрөр, истээччи быһытынан кыттыыны ылыахха сөп. Ити QR кодунан киирэҥҥит, РБС55 лет .ру сайтан киирэҥҥит программатын кытта бисиэххитин сөп. Би конференциябыт икки күннээх буолуоҕа, икки секциянан арахсыаҕа. Бастакы секциябытыгар социальный тэрээһиннэр тустарынан кэпсэтэр эбит буоллахпытына, икки сессиябытыгар уже социальное партнерство диэн иннэ төти волонтердар волонтерствоны, тифлокомментирование элбэх кэпсэтиэхпит. Онно темабыт улахан буолан, элбэх араас киэҥ буолан, аха биһи сэргэх, интэриэһинэй баҕайы тэрээһин ааһа диэн эрэнэбит. Оны төте QR кодунан киирэн дааны кыттыһахтарын сөп, онтон бу манна Дьокуускайга сылдьар дьон кэлэн кэлэн көрүөхтэрин. Адрестары диэххэ. Адрестарын бастакы күммүт смарт библиотека буолуоҕа 203 микрорайоҥҥа ити үс чаастан хааланар. Иккис күммүтүгэр 14-34 күнүгэр хаста да 9 чаастан музей Россия моя история Уткина 5 адрыһына бар. Дьэ, олус үчүгэй үтүө санаалаах дьоҥҥо эһиэхэ үлэҕитигэр өссө даҕаны таһаарыылаах үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Онутун тэрээһиҥҥит үрдүк далааһыннаахтык аастын. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, киһи баайа биллэн турар оҕотугар, инники кэнчээритигэр хайа баҕарар киһи бу орто дойдуга кэлэн дьиэ кэргэн тэринэн, оҕо уруу төрөтөн сирдээҕи аналын ситэрэн биэрэр. Кэлэр сюжекка Амма улууһун Эмис нэһилиэгин олохтооҕо, уон оҕолоох герой ийэ Туяра Петровна Устинова туһунан көрөбүт. Бу орто дойдуга хайа баҕарар дьахтар ананан кэлэн, ийэ буолуу нарын иэйиитигэр кустаран дьоллонор. Айылҕа маанылаабыт, күндүлээбит киһитэ, уон оҕолоох герой ийэ Туяра Петровна Устинова хас биирдии оҕотугар сүрэҕин сылааһын анаан иитэр. Тыа ыалын сиэринэн хороҕор муостааҕы ииттэн, хаһаайыстыба көрөн, оҕолорун сиэннэрин тапталларыгар бигэнэн киһи баайа оҕото диэн этиини чахчы бигэргэтэр. Кинилэр оттууллар, кинилэр баар буоланнар миэхэ көмө улахан буоллааччы. Оҕолорум, кийииттэрим көмөлөһөллөр. Сайын кийииттэр тиийдэхтэринэ ынах ыаһаллар, иһиэттэр сымыт хомуйаллар. Ийэ барахсан эйэҕэс мичээрэ, таптала хас биирдии киһи күннээҕи олоҕун сырдатар, чэпчэтэр алыптаах. Улахан дьиэ кэргэн күн күбэй ийэтэ буолуу миэхэ утумнанан кэлбит диэн Туяра Петровна санаатын үллэстэр. Мин үһүс көлүөнэбин холобура. Мин эбэм 11 оҕолоох этэ. Новикова Лена Петровна диэн, эһэм буолан Новиков Степан Петрович диэн сэрии бэтэрээнэ. Кинилэр 11 оҕону иитэн улаатыннаран таһаарбыттара. Оттон мин аҕам Новиков Петр Степанович диэн, Новикова Татьяна Никифоровна Новикова диэн 11 оҕону эмиэ улаатыннаран атахтарыгар туруорбуттара. Хас биирдии ийэ баранан бүппэт истиҥ иэйиитэ, уҕараабат таптала, оҕотугар, сүрэҕин чопчутугар самныбат санааны, эстибэт эрэли биэрэр сүдү күүстээх. Хайа баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ буоларын курдук Устиновтар ыалга олохтоммут үгэстэри Туяра Петровна астына кэпсиир. Биһи оҕолорбут төрөөбүт күннэрин, ыйдарын барытын ылааччыбыт. Бүгүн, холобура, Танюша бүгүн биир ыйын туолла диэн дьэ олох бырааһынньык буола бырааһынньык. Хайаан да оҥоробун олох ас астаан оҕолорбун барыларын түмэн. Саҥа дьылга мустабыт, подарок бөҕөтө бэссэбит, оҕолорум бары кэлэллэр. Уонна сайын буолаҕына тыаҕа барабыт, били сайыны көрсө баран онно дьэ иһиэттэр оҕолор дьэ оонньуубут, миин өрүнэбит, борщтаах миин, игин шашлыктааччыбыт. Уонна аҕабыт баар эрдэҕинэ оҕолорун наар куска илдьэ барааччы уолаттарын илдьэ сылдьааччы наар. Окко бар наар бииргэ дьаһадьааччы. Олоҕу биэрэр саамай күндү киһи ийэ, сир үрдүн кэрэтин, үтүөтүн оҕолоругар, көмүс чыычаахтарыгар аныыр. Туяра Петровна уон оҕону күн сирин көрдөрөн, түмсүүлээх, эппиэтинэстээх буолууну иҥэрэн, үлэҕэ, спорка сыһыарын иитэрэ үтүө холобур буолар. Мин ата аҕам уонна ийэм оннукка бырааттаргытын, балтыларгытын үчүгэйдик көрө сылдьын, онно уонна бардахпытына гин ол иһин наар оттон эппиэтинэскэ эрдэттэн үөрэммиппит, кыра эрдэхпититтэн. Мас хайытыыта гин кыһынын да уонна муус киллэриитэ, хаар күдьүүтэ элбэх дьиэ таһын үлэтэ. Сайынын дьэ от үлэтэ хаҕаланар. Оттуу барабыт наар онно кыракый иин буоламмын убайбыттан бугуллуур этим иин от. Ийэ быһыытынан наһаа холку. Билэ сылдьар уонна оҕолоро ген тугар гыммыттар улаханнык мөхпөт. Барыта үөрэн иһэр, хомойор диэни олох билиммэт, сүрдээх сымнаҕас, аһаҕас, оннуттан үлэһит баҕайы ийэ буолар. Бу орто дойду олоҕо бүтүннүү ийэттэн тутулуктаах. Кини баар буолан, күн сырдыгын, халлаан ырааһын, айылҕа кэрэтин, үтүөтүн дуоһуйа көрөбүт. Хас биирдии киһиэхэ ийэтин таптала, илиитин сылааһа, истиҥ сыһыана ураты кыаҕы биэрэр, үрдүккэ кынаттыыр. Төһөнөн дьиэҕэр таптал баар да оччонон Дьиэ кэргэнин түмсүүлээх буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө сайаҕас санаалаах санаалаах буолуҥ диэн тураммыт, билигин ытык киһибитин өйүөҕүҥ диэн кэпсэтэбит. Ол курдук Саха сирин биллиилээх учуонайа атомщик Анатолий Игнатьевич Чомчоевка өйөбүл кэнсиэр ыытыллаары турар. Бу туһунан Саха Республикатын народнай депутата Елена Христофоровна Голомарева үтүө сырданан уонна Ситим медиа бөлөх генеральный директора Анатолий Владимир Николаевич Степанов биһиэхэ ыалдьыттыыр. Владимир Николаевич это үтүө сырданан бу өйөбүл кэнсиэр анаан-минээн ыытыллаары турар хаһан буолуоҕай, оннуттан хайдах буолуоҕай? Мин бастаан Анатолий Игнатьевич олоҕун историятын таһаҕалыахпын баарым хэп. Тоҕо диэтэххэ буолла кини олоҕун маннык оҥкулларын барытын көрдөххө, кини бу күҥҥэ чахчы саха биир национальнай дьоруойа буолар киһи диэн толору этэр кыах баар хэп. Бастакытынан армияҕа сулууспалыы сылдьан, өссө подполковник сылдьан, 86 сыллааҕа Чернобыльга били саахал буолбутугар ССКБ киин комитетыгар бу дезактивация үлэтин сыыһа толороллор, механизациялыахха наада, оччоҕуна аты үлэлиир дьоннор радиацияны ылаллара, дозатын ылаллара аҕыйыа этэ диэн сурук суруйбутун 2 сыл буолан бараннар кинини туоха Чернобыльга ыланнар ити бүтүн 10 000 үлэлиир киһи штабын салайааччытынан 2 ый үлэлэттэхтэрэ дибатта. Ол үлэлээн кини элбэх киһини били кылгасты үлэлиир киһи кырай радиацияны ылар буоллаҕа дии. Онну курдук улахан үлэни толорон кэлбитэ. Ол кэнниттэн манна кэлэн баран ити экологическай хамсааһыҥҥа кыттан, 90 сыллар экологическай хамсааһыннара били манна улахан хамсааһын таһарбыт атомнай бомбалар эстиилэрин, байыаннай ити Новая Земляҕа эспиттэрин карталарын барытын Москваттан бараннар Егор Сековтын бараннар арыттаран аҕалбыттара. Бу ракета тобохторо тохтоллорун тохтотууга уонна улуустарга түһэр сирдэргэ компенсацияны биэрди бардыгар кини ити үлэлээбит туга. Биир улахан үлэтэ 91 сыллаахха буолан били алмаас компанията тэриллэригэр саха сирин уонна тугу киллэрбэккэ улуустары киллэрбэккэ кистэлэҥ ыйааҕынан сабыылаах ыйааҕынан тэрийэн иһэллэрин билэн баран бу туох бу государство биһигини манна олохтоох алмаастан эйгираабыт дьоннорго көмө оҥоруохтаах диэн бу саха сирин уонна биһигини тэрийээччилэрин киллэрбэт буоллахытына биһиги бу саха сирин президенин ыйаахтарын толороттон аккаастанабыт манна бэйэбит туспа милициялэнэбит суолбутун бүөлүүбүт иҥин диэн олох ынырык күүстээх тугу этиини киллэрэн ол кэнниттэн дьэ бу биирдэ бу ким Стров ыҥыраан бу манна кэпсэтии баран дьэ хаҕалааһын барбытыгар дьэ билиҥҥи Алроса диэн Алроса Алмаза России Саха диэн тэриллэн турар хэп итини холобура дьон үчүгэйдик билбэт кинини билэн били военная урукку эколог иҥин диэн курдук онтон билигин кэлэн ити бэйэтэ туспа тымныыны чинчийэр полигон диэн тэринэн кэргэнинэн Диана Васильевна үрдээх үчүгдүк үлэлии олороллор. Аны туран буолана бу кинини олох чахчы саха эр киһитин күүстээх уонна били бэйэтигэр эрэллээх киһи быһыытынан били хаамай чыпчаалын диэххэ дуу бу кыайыыны кинини өлөрөөрү хаба түспүт 2 метрэлээх амбаалы кытта киирсэн хотон тыыннаах хаалбыта эмиэ олох ханна да хуга история. Ол иһин итини киһитин хайаан да үйэхтээхпит. Христофоровна. Анатолий Игнатьевич туһунан элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Уонна биһиги бүгүн бу мустан олорорбут диэн хассын ДК Кулаковского 6 чаастан киэһэ артыыстар бэлэрин баҕаларынан мустан бу Анатолий Игнатьевиһы доруобуйатын көннөрүнэригэр өйүөххэйиҥ диэн баҕа санааларын биллэрэн комитет тэриллэн, кыра комитет тэриллэн туох баарын барытын бэлэмнээтибит. Ону то биһи дьоммутун ыҥырытыбыт, сүрэхпит сылааһа эһиэхэ диэн. Тоҕо диэтэххэ, ити билигин этиллибит барыта хайда эрэ хас биирдии киһиэхэ ананар курдук биһи тумус туттар дьоннорбутун өйүүр уонна кинилэр үлэлэрин олохторун сыаналыыр өйдөбүлү ыччаттарга уонна бэйэбитигэр куруук иҥэринэ сылдьыахтаахпыт. Уонна ону дьыалаҕа тылтан дьыалаҕа диэн. Онон отто хассан биһи дьоммутун сэргэбитин бу ыалдьыттары Дьокуускай куорат ыалдьыттарын ДК Кулаковскай хаалатыгар кэлэн Анатолий Игнатьевич олоҕун, кини кэргэнэ Диана Васильевна буһулларга аха ынаҕын наука этеринен үүтүн, этин барытын наука таһымыгар таһаарда. Кини бу кинилер олохторун, онна вообще кинилер үлелерин хүрдәгін интерехиргиллер. Бу Анатолий Игнатьевич үлетин, ити атомный кыра станциятын үлетин, колобура Америкаттан, Канадаттан, Японияттан кэленнер ылан биһиэхэ үлэлээ диэн туох ыҥыраллар, ыҥыраллар, ону кини хайаан да төрөөбүт дойдубар туруруктаахпын диэн. Бу оҥоһуубут, бу биһигэр ыйыбыт аңарда саха хэригэр эрэ улбакка Россия таһымыгар үлэлиэхтээх диэн. Ити кини үлэтэ киирдэҕинэ биһиги бастакы президент Михаил Ефимович Николаев кини үлэтин үрдээҕин өйүүр уонна бу бырайыак холобур олоххо киирдэҕинэ улахан хамсааһыннар уонна бюджет таһымыгар улахан чэпчэтиилэр, дьон олоҕугар чэпчэтиилэр. Бу билигин уоппут хыласпыт барыта ыарахан баҕайы. Ол ол барыта хепжэхтээх диэн. Да, производство олиһин биһиэхэ сайдыбакка турар итиҥ адьака улахан хамсаһын. Уоту хүрдээх ыраахтан билигин биһи ылабыт булбат да билигин. Онтон Иркутскайга бии сокубай, биһиэхэ бии сокубай дэнэр дьонно курутун. Онон булланна биһиги ханабытыгар бу общественный санаатыгар бу кини үлэтэ улаханнык хыналанан үрдүк таһымҥа тахсыахтаах уонна өйөнүөхтээх диэн. Ону тахасыҥҥа концертка дьоммутун сэргэбитин ыҥырабыт. Кини үлэтин туһунан өссө кэлэн біз сэргитигэр. Сөп. Онон мындыр толкуйдаах, дойдутугар бериниилээх ытык киһибитигэр бу Анатолий Игнатьевич Чомчоевы өйүүр концертке күн хассын эһиги киэһэ 6 чааска Өксөкүлээх Өксөл Өлөксөй аатынан кииҥҥэ кэлиҥ, сылдьыҥ, онотун өйүҥ. Билет цената 5 мөһөх солкуобай. Наһаа ыарахана суох. Онон дьоммутун, сэргэбитин бука барыбытын бу дойдутун патриотугар, онон бу биһиги биир улуу киһибитигэр кэлэҥҥит өйөбүлгүтүн биллэрэргитигэр ыҥырабыт. Кэлэн ылдьыттаабыкытыгар махтанабыт, этэҥҥэ чөл туруктаах сылдьыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, манан бүгүҥҥү саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт, этэҥҥэ ыалдьыбакка, этэҥҥэ ыалдьыбакка чөл туруктаах сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри.